Мин уонна атыттар диэн ааттаах психиатрическай балыыһа ыарыһахтарын уонна ыар буруйу оҥорон дьүүллэммит дьон уруһуйдарын быыстапката Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Уйулҕа институтугар ыытылынна. Бу быыстапка дьон-сэргэ өйүн-санаатын кэҥэтэргэ, олоҕурбут өйдөбүллэргэ сабыдыаллыырга туһуланар. Уйулҕа институтугар психология нэдиэлэтэ буола турар, ол чэрчитинэн саамай провокационнай чинчийиилэр диэн конференцияҕа институт устудьуоннара научнай үлэлэрин көмүскээтилэр. Маны тэҥэ преподавателлэр устудьуоннарга, психологтарга араас нэдиэлэ устата психологическай эксперименнэри, песочнай уонна арт-терапия ньымаларын гар сыһыаннаах маастар-кылаастары, лекциялары, трениннэри ыытыахтара. Уонна бэҕэһээ биһиги психологическай киин арыйбыппыт. Саҥа психологическай киин. Бу киин буоллаҕына студеннары уонна үлэһиттэри, университет үлэһиттэрин кытта үлэлиэҕэ. Бу выставкаҕа буоллаҕына хайга уонна балыыһатар дьоннор ис дууһаларын отражениета көстүөҕэ, көстөр.